Nah ini teman-teman sudah dimakan Sama kambing saya Ini kurang lebih hampir 80% daun singkong karet karena rumput gelagahnya sangat sedikit kemarin teman-teman saya campuri dan alhamdulillah kambingnya mau makan silase daun singkong karet untuk ke proses pembuatannya sangat sederhana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Hari ini saya mau uh, nyoba uh, memberikan pakan silase daun singkong karet uh, di kambing karena sore ini kambingnya uh, belum dikasih makan, teman-teman. Dan ini sebenarnya saya <coughs> dibuat di hari Rabu. Rabu kemarin berarti Rabu Kamis Jumat Sabtu kurang lebih ini sudah empat hari umurnya teman-teman dan silase ini sendiri tidak banyak campuran saya cuma menggunakan daun singkong karet dan rumput gajahan dan sedikit campuran katul atau dedak teman-teman Oke teman-teman yang baru menemukan channel saya jangan lupa dukung terus dengan cara like, subscribe, dan komen. teman-teman, ikuti terus video saya dan kita nanti langsung memberikan ke kambing. kambingnya mau atau tidak teman-teman? teman-teman ini sudah saya buka plastiknya karena saya kemarin barusan uh, uh, membuat pertama kalinya silase daun singkong karet ini satu tong dan itu satu plastik setengah dan ini sisanya makanya saya plastiki di plastik yang kecil ini sebenarnya plastik sampah teman-teman karena tipis saya double Plastiknya kurang lebih ada tiga lapis ini teman-teman agar tidak bocor dan ini hasilnya teman-teman e, silase daun singkong karet umur kurang lebih empat hari dan ini kita langsung coba berikan ke kambingnya teman-teman. Ini untuk apa namanya kondisi daunnya masih segar, dan biasanya kalau ciri-cirinya jadi di silase itu wangi, teman-teman, atau harum, tidak bau, dan tidak terlalu... Apa namanya, tidak layu sekali daunnya di sini, baru karena baru mungkin berumur kurang lebih empat hari, jadi daunnya tidak terlalu berwarna coklat ya di sini kita coba nanti berikan ke kambingnya teman-teman Nah ini teman-teman sudah dimakan Sama kambing saya Ini kurang lebih hampir 80% daun singkong karet karena rumput gelagahnya sangat sedikit kemarin teman-teman saya campurin dan alhamdulillah kambingnya mau makan silase daun singkong karet untuk proses pembuatannya sangat sederhana sekali tidak sangat susah ini saya menggunakan alat eh, apa adanya teman-teman manual karena belum ada mesin cacah rumput atau mesin eh, pencacah untuk jenis rumput-rumput gajahan karena daun singkong karet itu sendiri sangat mudah dicacah teman-teman menggunakan alat manual. Saya di sini menggunakan golok. Dan ini hasilnya teman-teman. Kita coba berikan yang sebelah sana nanti. Seperti yang saya uh, bilang tadi teman-teman biasanya kalau jadi itu rumputnya wangi tidak bau ya dan kondisi rumputnya seperti ini teman-teman warnanya tidak bosok dan di sini saya rapisi katul di bagian atas dan di bagian paling bawah sendiri teman-teman Ternyata membuat silase daun singkong karet itu sangat mudah teman-teman walaupun menggunakan alat uh, sederhana. <tuh> Kita coba berikan ke sebelah sini. Oke okay, yang sebelah situ kurang teman-teman nanti kita uh, beri kan tambahan lagi teman-teman. Dan ini lihat teman-teman, kambingnya sudah saya uh, berikan semua uh, makanan silase daun singkong karet. Bagi teman-teman yang ingin mencoba pembuatan silase sangat mudah teman-teman. Tidak usah banyak campuran, cukup uh, daun katul karena daun katul itu untuk menyerap ya menyerap cairan dari singkong karet ataupun racunnya. Dan makanya di sini saya menggunakan katul atau bedak yang halus. Dan terlihat sekali ini tidak halus rumputnya karena saya menggunakan alat eh, manual, teman-teman ya. Dan saya juga sudah mencari rambanan hijauan untuk campuran nanti eh, setelah makan daun singkong karet ini, teman-teman karena kasihan biasanya kambing saya ini pul makan hijauan dan baru pertama kali ini dikasih rumput jenis silase dan untuk singkong karet itu sendiri biasanya banyak sekali di pinggir-pinggir sungai teman-teman dan tidak ditanam oleh keluarga dan bisa diambil untuk dibuat silase kalau di tempat saya ini masih susah untuk e, mencari daun singkong, e, singkong, singkong biasa yang bisa dibuat keripik itu teman teman. Oke, teman-teman, mungkin itu video singkat saya hari ini tentang hasil silase daun singkong karet. E, jangan lupa bagi teman-teman yang barusan bergabung. Di channel peternak kambing Dukung terus Dengan cara like, komen, dan subscribe Oke teman-teman sampai jumpa Di video berikutnya Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh